Хакас драма театрының «Хазыр суғ» чайаачы ӧмезі спектакльлердең пасха алынҷа программалар тимнеп, чон алнына сыхча. Амды мындағы артисттер Казахстанда ирткен тӱрк чоннар аразындағы фестивальда аралас килгеннер. Пу марығ фестиваль мында пастағызына ирткеннеңер, «Хазыр суғ» чайаачы ӧмеге постың на программазын кӧзіт пирерге чарадылған. Піс анда араласхабыс хайди аалҷылар чіли, анда, паза анда ирткен, ниме, марығ. Марығда араласханнар 35 частаң сығара алдыра араласчылар. Олар прайзы полғаннар ӱгретчілер, алай ба аймах оркестрнің солисттері, профессионалларның аразындағы конкурс полған. Піске ол уғаа тузалығ полған кӧріп аларға, хайди ойнапчалар, позы посха прение мына кӧріп алғабыс. Уғаа чахсы пісті удурлааннар, чахсы чорых хабар килгебіс. Прай хорадығларны фестиваль иртірчеткеннер постарына алып алғаннар. Культурабысха паза тілібіске чағын кӧп саннығ чоннар хаҷанох телекей синінде ойыннар турғысчалар. Аннаңар пістің чайаачыларға мында ӱгренҷең ниме кӧп полған. Оларға посты хайди даа турыстығ кӧзіт пирерге киліскен. Аның салтыры «Хазыр суғны» амды Алматыда иртер улуғ пайрамға хығыр салғаны полча. Ол фестивальда араласча прайзы, ол музыка, алай кем мастерлер, чон узы, кӱрес, алай ат чарызы, аймах пасха полар программа, піс араласарбыс этнофольклорный ӧме чіли, анда сарнирбыс. Чоннар аразындағы фестивальны пістің Тун пайрамыбыснаң тиңнестірерге чарир. Андар артисттер 6 июньда чорых сығарлар.